2020 August thla zarh hnihnak hi Bible nipi tiah CBNA hruainak ih tuah vekin hi ni ah thutlangpi rundamnak ah a lo thlentu Cathianghlim ti thawn pehpar in caan ka ngah ruangah lungawinak tampi ka nei, Pathian ka thangṭhat. Kan zaten kan ruah tlang dingah Bible ca hmun hnih ah ka siar ding. A pakhatnak cu Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 15 ka siar hmaisa ding. Na nauhak lai tein Cathianghlim kha a theimi na si. Na theih vekin cuih Cathianghlim cun Jesuh Khrih zumnak thawngin kan ngahmi rundamnak ih a lo fehpi theitu fimnak kha a lo pek. A dang pakhat cu Rom cakuat bung 1nak cang 16 ka siar ding. Thuthang ṭha hi ka zahpi lo, ziangahtile amah a zummi pawl hmuahhmuah hrangah Pathian ih rundamnak hmual a si. Judah mi pawl hrangah a si hmaisa ih cun Jentail mi pawl hrang khalah a hung si ve. Kan zate hrangah Pathian in thu thluasuah in peksak seh. Amen. Kan theih vekin rundamnak ah a lo thlentu Cathianghlim ti si. Rundamnak tiah kan ti tikah hi rundamnak hi rundamnak famkim sim duhmi si. Holistic salvation ti si. Cuih rundamnak famkim cu khuitawkin kan ngah thei tile Pathian sungah a um, Pathian ih in tuahsakmi a si. Cuih Pathian ih in tuahsakmi, Pathian sungih a ummi rundamnak cu ziangtin kan hnenah a thleng thei ih, kannih khal cuih rundamnak sungah ziangtin kan thleng thei timi cu a dotdot in Pathian in in zirhmi a um. Thuṭhimnak ah hlanlai ahcun Pathian hin a thuhla hi a phuang ih profet pawl a rak hmang, a hrek tete lawng an sim, tiah Hebru bung 1 sungah cun kan hmu. Asinain tuihsan netabik kannih kan san ahcun a Fapa rori in thu in sim ih zianghman supmi, a hrangah hlepmi, thuhmi um loin a zate in langhngan rori in in sim ṭheh timi kha kan hmuhmi si. Asile cuih Fapa Jesuh in in simnak cu minung zaten kan mit in a hmu maw? Cumi a sim lai ah kan tel ve maw tile kan tel ve lo. Kan mit khal in a hmuh ṭheh ve lo tikah ziangin cuih thu cu a rung lang sal tile hi kan Bible thu hin a lang tikah hi Bible hi cauk menmen lawng a si lo. Rundamnak in thlenter theitu Cathianghlim tiah kan tinak sullam cu curuangah cun si. Greek ṭongfang ih biblio kan ti tikah cabu menmen vek hi a si. Cabu menmen vek hi kan siar le thukam hlun, thukam thar, bu 66 a ummi hi thuanthu vekin, asilole biazai vekin, asilole cakuat vekin siar theimi thil a si men nain, cutiang a cem lo ih mi thinlung sungah hna a ṭuan, in zirh, Thlarau Thianghlim in a thawkkhummi a si vekin mi thinlung sungah thiangternak khal amah lala in a tuah ruangah hi Bible kan timi hi cabu menmen si loin mual a neimi Cathianghlim tiah kan ti theinak a si. Hi Cathianghlim kan ti lai ah a thianghlimmi Pathian thu a sim ruangah a si. A ṭongfang in kan zoh asile a thianghlim lomi tampi a tel nain a sim duhmi taktak cu a thianghlimmi Pathian ih thu, ziangtin minung in rundam timi thu, a muru taktak ih a ret ruangah cuih a muril taktak a simi a thianghlimmi Pathian kha hi cabu sungah a tel ve vekin kan Bible hi Cathianghlim tiah kan ti theinak a si. Kan sim zo vekin, asile rundamnak kan ti tikah rundamnak famkim kan sim duhmi a si. holistic salvation. Asile cuih rundamnak famkim kan timi cu taksa lam khalah, thinlung lam khalah, thlarau lam khalah rundamnak in petu tiah kan ti lai ah, Efesa bung 2 cang 8 in cang 10 tiang kan siar asile, cuih rundamnak cu Pathian in kan hrangah in tuahsak zo nain zumnak lawngin kan nunnak ah thleng theimi si ti a fiang. Curuangah hi Baibal sungah cun in zirhmi cu Pathian ih rundamnak kan timi cu thil ṭha na tuahmi in a si lo ti si. Asinain rundamnak cu zumnak in na cohlan ruangah zumnak sungih rundamnak a cohlangmi pawl in thil ṭha tuahnak ah kan nunnak hi nitin te kan hman theinak sawn kha in zirh. Curuangah rundamnak kan timi cu zumnak in a thok tiah kan ti tikah ziang si kan zum ding ti a um lai. Kan zum dingmi hi a um lomi pi zum a theih lo. Kan zum dingmi kha Bawipa Pathian in Fapa Jesuh Khrih in in rundam timi in zirhmi kha cucu hon zum dingmi a si tikah zumnak kan neih hlan in a um hmaisami cu Pathian ih duhdawt lainatnak kan ti. Sia Thang Hup ṭong cun ngilneihnak, Mizo ṭong deuh si ve. Pathian ih ngilneihnak, the grace of God timi kha a um hmaisa. Curuangah rundamnak thu kan sim tikah kan zum ruangah a si tiah direct ih kan ti thei lonak cu zumnak kan neih hlanah Pathian ih duhdawt lainatnak in a thokmi rundamnak a si. Pathian in a tuah hmaisami a si. Curuangah Mirang ṭong in a fiang zetmi cu salvation timi cu salvation by grace through faith ti a si tikah rundamnak kan timi cu Pathian ih ngilneihnak asilole Pathian ih duhdawt lainatnak in a thok ih cuih a thokmi cu kan zum theinak dingah hna a ṭuan cia vekin hon zumnak in rundamnak kan hnenah a thleng thei ti kha kan hmuhmi a si. Curuangah Rom bung 10 cang 17 kan zoh asile, asile cuih rundamnak cu ziangtin kan ngah ti kha a sim. Rundamnak cu zumnak in a suak kan ti tikah cuih zumnak cu khuitawk in a ra? Cuih zumnak cu Thuthang ṭha simtu an um ih kan theihnak lawngin a ra ti si. Thuthang ṭha an simmi kan theih, kan theih tikah Thuthang ṭha simtu an um ti a fiang. Asile a simtu an um theinak dingah a thlahtu an um ṭul, a thlahtu an um ko nain a fehtu an um lo le ziangtin ti kha tampi hi Baibal in in zirhmi sungin Thuthang ṭha kan theihnak ding ih thlahmi lakah a thianghlim zet ih kan pommi cu Baibal a si ruangah tuiṭum khalah Baibal timi nipi hi Baibal timi mizate kut ih a thlen theinak dingah Bible Society khal in an zuam rero ih hna an ṭuanmi hi kanmah kan pumpak hrangah, kan innsang hrangah, cuvekin kan kawhhran hrangah, kan miphun le leilung mi zate hrangah a sinak kha Bible in kan theihmi thu ruangah a si tiah kan pom ruangah Bible zarhpi, Bible nipi tiah kan ti. Hi Bible hi a taktak cun a man, hiti a man tam taktak kan zoh asile tu ih kan leinak man in a ngah lo ti a fiang. Asinain zumtu pawl in an rak thawhkhawm ih kan pekmi tete in mizate kut ah Bible thlennak dingah hna an ṭuan ih ṭong tampi in an let rero ih ṭong tampi in mah le ṭong ih theih theinak dingin hnaṭuannak a hong ummi in Bible a suah ruangah hi Bible kan timi hi Ca Thianghlim rundamnak sungih in thlenpi theitu tiah kan tinak si. A Bible hi rundamnak a si lo ti a fiang. Asinain Bible sungih a nganmi thu pawl hi rundamnak sungih in luhpi theitu thu pawl an si ruangah Bible hi rundamnak ih in hruai theitu, in luhpi theitu Ca Thianghlim a si tiah kan tinak khal cu curuangah cun a si. 2015 August thla ah hin American ih President candidate zuam awk lai ah atu ih president a ṭuan laimi Donald Trump hin campaign a tuah lai ah thu a rak sim. Laksawng in pekmi lakah le ka neihmi lakah le leilung tlun ih cabu lakah ka uar bikmi cu Bible a si, ti a rak sim dah. Culai ah Germany ah ka um lai si, Germany ah ka simmi cu Donald Trump hin Bible ka uar bik tiin campaign tuahnak ah a simmi hi president a tlin theinak dingah bawmtu taktak a si ding, tiah ka rak sim dah. A taktak in president a hung tling. Bible kan timi hi mi tampi in siatsuah an rak tum ringring. Mi tampi in meisa khalah an rak khang rero. Mi tampi in Bible a letmi pawl khal an rak hrem rero. Asinain Bible kan timi cabu, tuihsun ih kan ṭongkam in Ca Thianghlim kan timi hi leilung tlun ih a karh bikmi, leilung tlun ih tam bik suahmi, leilung tlun ih mi tam bik ih siarmi cabu ah a hung cannak hi khuaruahhar a simi cu Pathian ih thawkkhummi a si ruangah a si ti loin um thei si lo. Pathian ih thawkkhummi a si ruangah hi Ca Thiang hi tuihsun ni tiang leilung tlun mitin hrangah hmual a nei ih sullam a nei ih tuihsun ni tiang kan hrangah a thupi zetmi cabu a si vekin Pathian ih in rundamnak timi thu in theihtertu le cuih rundamnak thu in zumter ih in pomter ih cuih rundamnak famkim sungah in thlenpitu Ca Thianghlim a si ti hi el theih lomi ah a hung cang. Asile hi Ca Thianghlim hin Pathian ih ṭongkam timi a sim tikah hi Ca Thianghlim Pathian ih ṭongkam hin ziang pawl si a tuah thei timi tampi a um. Cuih a tuah theimi lakah pasarih tawi tete in van lak ta ka duh. A pakhatnak cu rundamnak sungih lut dingin mi in fimter ti a si. Tunai kan siarmi Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 15, Rom bung 1 cang 16, James bung 1 cang 21 kan zoh asile, rundamnak sungih lut thei dingin minung pawl in fimtertu Ca Thianghlim a si ti fiang. Mirang ṭong ih a nganmi cu make ways unto salvation ti si. Rundamnak famkim sungah minung kan luh theinak dingih fimnak in zirhtu Ca Thianghlim a si ruangah, cuih Ca Thianghlim cu na hrangah teh fimnak a lo petu taktak a si maw? Rundamnak sungih a lo luhpi theitu dingih fimnak ih na hmanmi cabu a si ve maw ti hi tuiṭum Bible Sunday, Bible Nipi ni ah na deuh ih kan ruah dingmi a thupi zet. A pahnihnak ahcun a simmi cu hi Ca Thianghlim Pathian ṭongkam hin a ti. Zumnak kan timi hi a hon hring a ti. Rundamnak sungih kan luh thei dingah minung in fimter lawng si loin, cuih rundamnak sungih kan luhnak ding hrangah zumnak timi hrintertu, in hmuhsaktu Ca Thianghlim a si ti kha hitawkah kan hmu. Tunai kan siarmi, kan simmi Rom bung 10 cang 17 ah khan si ding. Zumnak cu thutheihnak in a ra ti si. Cuih thutheihnak cu Jesuh Khrih Thuthang ṭha simnak in kan thei. Jesuh Khrih Thuthang ṭha simnak ding hrangah thlahtu an um, simtu an um ti si. Cumi lakah a telmi cu simtu taktak le zirhtu taktak le hruaitu cu hi Ca Thianghlim a si ve ti si. Curuangah hi Ca Thianghlim cun rundamnak sungih in fimter lawng si lo, rundamnak sungih kan luh ve theinak dingah zumnak in petu si ti fiang. A pathumnak ahcun Jesuh Khrih hi in theihter deuhdeuh ti. Make Jesus Christ known ti si. Jesuh Khrih timi hi ziangvek a si ti hi kan thei thei lo nain, Ca Thianghlim in Jesuh Khrih ziangvek a si ti in zirh ruangah kan thei thei. Johan bung 5 cang 39, Korin kuat khat Bung 15, cang 1 in cang 8 timi kan siar si, ciang kan siar si le, himi pawl hmuahhmuah in zirh thei. Curuangah rundamnak sung ih fimnak in pek, rundamnak sung ih luh theinak ding ih zumnak in pek, Jesuh Khrih hi ziang a si timi fiang tein in theihtertu a si. A palinak ahcun mi nunnak kha a tung ding a ṭhanter, build up a tuah ti si. Cucu Tirhthlah bung 20 cang 32 ah a lang hmasa. Minung kan nunnak hi amahte a ṭhang rero lo. Zumnak lamah siseh, thlarau lamah siseh, ziangin in ṭhanter ve ti si le cu, hi Ca Thianghlim hin ṭhannak in pek. Curuangah mi pakhat rundamnak ih a fimter, zumnak a pek, Jesuh Khrih sinak tampi a theihter lawng si loin, zumnak ah le rundamnak sungah mi a ṭhanter vivotu si. A panganak ahcun thluasuah a cotertu si. Mi nunnak ah thluasuah cotertu si, ti si. Cucu thuṭhimnak ah Tirhthlah bung 20 cang 32 kan siar si le kan hmu thei ding. Zumnak sungah mi an lut, rundamnak sungah an lut, Jesuh Khrih thu tam deuhdeuh an thei, rundamnak thu le hla sungah fimnak tam deuhdeuh an nei ih, cuih sungih a ṭhum awmi pawl hi thluasuah in a thlun ṭheu. Cuih thluasuah ih thlunnak lamzin cu kan Ca Thianghlim in in zirh ringring ti kha kan hmu thei. A paruknak ahcun ziang in zirh ti le cu zumnak lamah in ṭhanter, cuvek thotho in a dikmi kan timi ṭha te dinpinak dingah in ṭhanter, a dik lomi le a hmaan lomi remsalnak ah in ṭhanter, cuvekin minung dingte ih a feh theinak ding ih zirhnak ah in hruaitu khal a si. Cucu Timote tunai kan siarmi cakuat pahnihnak bung 3 cang 16 ah kan siar a si le, fiang tein cumi pawl cu an lang. A netnak a pasarihnak ahcun ziang si hi Ca Thianghlim in in tuahsak ti si le cu, Pathian ih minung, Pathian ih fale pawl hi pitlinnak sungah in luhpi deuhdeuhtu khal a si. Curuangah hi pasarih hi ṭha tein kan zoh sal a si le, Ca Thianghlim hin minung nunnak ah cuvekin pitlinnak sungah in luhpi thei tiang in zirhtu a si ruangah hi Ca Thianghlim hi cabu pakhat menmen vek ih ret si loin man a ṭul ringring, siar a ṭul ringring. Kan siar tik khalah caan pekin thlacamnak thawn thinlung sangka ong in siar le theih a ṭul ringring. Cuih kan siar le kan theihnak in Pathian aw tam deuhdeuh kan thei. Minung aw hnakin Pathian aw in kan nunnak ah tam deuhdeuh in na a ṭuan. Cutikah rundamnak kan timi thuhla kan theih lawng si loin, cuih sungih fimnak in pek lawng si loin, zumnak sungah in ṭhum ih, cuih zumnak sungah cun Jesuh Khrih sidan tam deuh in in theihter ih, Jesuh Khrih sungih kan ṭhum awk tikah kanmah khal rundamnak sungah cun nikhat hnu nikhat ṭhannak kan neih vekin thluasuah khal in pek ih, zirhnak lamah siseh, dinhmun lamah siseh, zumnak lamah siseh, a dingmi lam ih midang zirhnak lamah siseh, cuvekin Pathian fale pawl pitlinnak lam ih ṭhannak lam khalah in zirh ringringtu le lam in hruaitu Ca Thianghlim a si. Cuih Ca Thianghlim cu kan kut ah a thlen hi lungawi um nasa. Curuangah cuih Ca Thiang cu ziangtin kan hmang timi hi a thupi tuk. Tuihsun ah Baibal Nipi ni tiah kan ti lai ah, Ca Thianghlim kan timi rundamnak sungih in thlenpitu Ca Thianghlim a si ti hi a taktak in kan nunnak in a tep ve maw? Curuangah Ca Thianghlim kan ti hi Baibal hi thingkuang ah kan ret men sual maw ti khal ruah ding an um. Voikhat cu siangbawite khual an tlawn lai ah, innsungsang pakhat cu, "Siangbawipa, harhdamnak cabu na nganmi kha kan lei ko nain kan na ringring," an ti. Asile cuih harhdamnak cabu cu ziangtin nan tuah tiah siangbawipa a suh tikah, "Thingkuang ah ṭha tein kan ret," an ti. An siar dah lo. Harhdamnak cabu cu a si nain, an inn khalah um ko nain an siar dah lo. "Ziangah kan na thotho?" an ti. Tuihsun ah Ca Thianghlim rundamnak sungah in thlenpitu le in luhpitu a si nain, kan inn khalah kan ret, kan nei nain, kan hrangah sullam a nei lomi an si caan tampi a um. Tuiṭum ahcun Baibal timi Ca Thianghlim hi sullam nei taktakmi a sinak ding hrangah cun siar ringring, Pathian ṭongkam theih ringring, Pathian ṭongkam ngai ringring a ṭulmi sungah kanmah khal Baibal Nipi ni in in theihter salmi kan si ti hngilh hram hlah uhsi. 2013 kum ah khan December ah American Baptist Churches ih an General Secretary rak ṭuanmi Doctor Roy Medley Laitlang ah a ra. Biakinn pakhat ah tetti a khanmi cu 2008 hrawngah khan Tuluk ram ah ka tlawng a ti. Tuluk ram ih ka tlawnnak kawhhran cu minung 1500 hrawng an khawm aw a ti. Cuih kawhhran sungah cun pakhat pa in tette khannak a nei ih tette a khanmi ah a simmi cu a luan ciami kum 30 hrawngah khan a ti. Kan ram cu communist ram a si ruangah Pathian rundamnak thu a theimi minung malte khua pakhat ah kan rak um ih hi khua ah hin an rak um ih cuih minung pawl cu communist hruaitu pawl in an theih ruangah an ko ṭheh ih an inn ih an cabu, Ca Thianghlim, Baibal cabu siseh, hla cabu siseh, Pathian thawn a pehparmi thuhla hmuahhmuah ngannak cabu pawl hmuahhmuah kha an lak ṭheh. Bualrawn pakhat ah an zaten cuticun an ko khawm ih an cabu pawl hmuahhmuah a lai ah an ret ih tuih hnuah Ca Thianghlim nan siar, Pathian hnenah thla nan cam, Pathian hnenah hla nan sak, thangṭhatnak le biakkhawmnak nan tuah asile zohman nan nung nawn lo ding, tiah in ti ih last warning, a netabik warning kan lo pek, tiah kan cabu pawl hmuahhmuah zinan an toi ih kan hmaika an khang ṭheh. Kan mitthli thawn kan um, asinain zianghman kan tuah ngam lo. Cuticun caan reipi zianghman tuah ngam lo ih kan um lai ah nutarnu a simi minung pahnih cu inn pakhat ah an tong aw ringring ih cuticun hla an sak, cuticun thla an cam, zianghman kan ṭih cuang lo an ti. Hi nutar pahnih te hi zohman a neh ding an si lo. Sinain Pathian mithmai zoh in cuticun an tuah rero ih tlangval pa pakhat in ka va bih a ti. Cuih a bihmi cu an hmuh ih nutar pahnih cun, "Tlangval pa ra aw, in ra bawm aw," tiah an ti. "Ziang ka lo bawm ding?" tiah ka ti ih, "Baibal cabu kan ngai tuk, in hawlsak aw," in ti. "Ka hawl ngam lo ding," ka ti. "Hawl ko, Pathian in lo umpi ding in," in ti. Cuticun tlangval pa cun khua dangdang ah a thup tein a va hawl ih zarhkhat lai hnuah Ca Thianghlim Baibal cabu a hlun nawnte pakhat cu a rak suahpi ih zan ah khai nutar pahnih te an khawm awknak innte ah cun thup tein a va feh ih mi ih hmuh lo dingin Baibal ca cu he ka ngah zo tiah a va pek. A va pek tikah Baibal cabu cu an hnam ih an ṭap ciammam. Lungawinak mitthli tam zet a luang. Pathian thu timi in cawmtu le pitlinnak sungah in hruaitu, rundamnak famkim sungah in luhpi ih in ṭhantertu a si. Kan ngai tuk, kan lungawi tuk ti. Cuticun mitthli thawn an au rero lai ah mi in in hmu pang ding tiah tlangval pa cu a zamrang tein ka suak a ti. A suah tikah sangka thlen lai ah khan, "Ha, tlangval pa, in ra bawm hi aw," in ti ih, "E," tiah, "Ziang ka lo bawm ding?" ka ti tikah an simmi cu, "Tlangval pa, ca kan thiam lo ih Baibal ca hi kan siar thiam lo, nangmah in in siarsak aw," in ti. Ca siar thiam lomi pawl hman in Baibal ca cutlukin an ngaisang, an tlaihsan ih Pathian ṭongkam theih an duh tuk ih mitthli thawn mi tampi hremnak ding ṭih loin, phang loin cuti hna an ṭuan rero lai ah tuihsun ah nang le kei ca thiam lo kan um lo ding ka zum. Ca kan thiammi tein Pathian ṭongkam an nganmi Baibal hi ziangtlukin kan siar, ziangtlukin caan kan pek ti ruah lo a ṭha lo. Ruat uhsi. Cumi nutar nute pahnih cu cuticun an um rero ih an thlacamnak le an zumnak, Pathian ṭongkam sungih an nunnak an ṭhumnak hmuahhmuah Pathian in thlua a suah ih tukum 30 hnu ahcun biakinnpi pakhat a ding sal. Hi biakinnpi ah khawm awmi minung 1500 hrawng kan kim sal. Cuih tlangval pate, Baibal ca an hawltermi pate cu keimah ka si, tunah hi kawhhran sungah pastor a ṭuanmi ka si, tiah tetti a khan ti si. Pathian ṭongkam Ca Thianghlim hi hmual a nei taktak, ṭhantertu taktak a si. Pitlinnak sungah luhpitu taktak a si. Rundamnak famkim sungah leilung tlun ih kan tonmi thil tampi ṭih a nungmi lakin ralṭha tein luhpitu khal a si. Cuih sungah cun mi tampi nisuah nitlak saklam thlanglam in fimkhawitu, in fimkhawmtu khal a si. Pakhat le pakhat a ral awknak lakin duhdawtnak innsang sungih in luhpitu khal a si. Lamhlat kha lamnai ah in cantertu khal a si. Cuvekin mi farah, mi aa pawl kha milian, mifim ah in cantertu khal a si. Dunglam ih ummi minung pawl, miphun pawl kha ṭhansonak ah in luhpitu Ca Thianghlim khal a si. Cuih Ca Thianghlim hi rundamnak famkim sungih in luhpitu lawng a si lo, in ṭhantertu, pitlinnak sungah in hruaitu si ruangah hi Ca Thianghlim hi Bawipa Pathian ṭongkam kan theih ringringnak dingah a siar, Pathian ṭongkam ngainak, Pathian thawi pawlkom awknak ih kan hmanmi hmual a neimi cabu si dingin tuiṭum ah nan zate lo sawm ka duhmi si. Pathian in a thei ngaitu nan zaten thluasuah lo pek hai hram seh. Amen.